Oke, assalamualaikum, selamat pagi teman-teman. Pagi ini saya coba ingin ngecek sarang burung perkutut yang kemarin itu sudah netes ya, dan beberapa hari saya pantau, dan hari ini nih bisa saya ambil, bisa saya panen. Kalau nunggu 2 atau 3 hari bisa kabur teman-teman. Nah ini sini, ayo ayo ayo. Oke. Nah ini teman-teman, sarangnya sudah saya ganti teman-teman. Tadinya di atas sana ya, agak tinggi, cuma saya pindahkan ke bawah. Nah ini. Oke, mantap.